pan kä ŋuan lätni ci muktäb läri dec ni Uganda jɛ lat i̱ ci kɛn luäk mi no̱o̱ŋ kɛ nɛy tëë ca däk kɛ kumɛ Salva Kiir kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ naŋ kɛ ri̱i̱n nhialiɛn. Cɛ ben jɔc bä ɛn ɣöö luäk ëë thöpkɛ kɛ kɔr ni̱ni tëë ci wä thöpɛ dec nhial Uganda kɛ kui̱c in dɔ̱ŋ ram in li̱p kɛ thöp läri kä muktäb dec ni Uganda ni Colonel Chris Magazi cɛ jɛ gɔ̱r i̱ SPLA-IO min ŋa̱ckɛ ɛ la dec in bo̱r rɛy warɛgakädɛ i̱ guany kɛ jɛ kɛ näkdɛ kɛ ja̱a̱ŋ piny kɛnɛ do̱r tin kɔ̱ŋ kä South Sudan. Riet ɛmɔ ŋa̱ckɛ jɛ i̱ ɛ kac kɛ ɣöö SPLA-IO thilɛ kɛ rom kɛnɛ dec in bo̱r kä thilɛ nɛy ti ci kɛn kɛ mät nak piny gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca jɛ guic ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ go̱ny baaŋ kä ya̱rkɛ ni thurɛ dec ɛmɛn bo̱r kɛnɛ SPLA-IO kɛ tet. Kɛ juakdɛ nɛy tin ca däk dho̱rikiɛn ɛ Salva Kiir ri̱wdiɛn cieŋ kɛn thäri jiɛn kä ci ca̱ŋkiɛn wä kä Ethiopia kɛ go̱r luäkä. Ɛn kuɛn in ca yuɔr piny ri̱i̱n nhial Uganda latkɛ jɛ ci militiani tin ca no̱o̱ŋ ɛ Salva Kiir rɔ kuäk kä thi̱n kä ci ɣa̱li ti tiaani rɔ moc bä. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.